Logak lah bisa ini. Hah? Logak. Kan ini gratis lah dari YouTube, ya? Di ma? YouTube. Cubo saya lihat, buka Batang Padi Project apo akunnya. Oh, sini, sini. Ah, dah. Pakai sudah boleh. Jauah delay deh. Jauah delay deh. Cubo connect ke wifi. Connect ke wifi lah. Oh, iyo, wifi. Dah boleh dah. Itu. Ya. Ha. Detik delay. Ha. Detik delay. Ha. 5 detik. 5 detik dah, eh. Ada nonton, Bel. Kan tethering ajo lah, Bel. Ha? Tethering ajo lah. Tethering dia baca lo. Tethering dari kamera. Eh, kamera standby situ lah, tu dah. Tethering kamera ka ma ni? Laptop, ya. Laptop yang fokus. Tu ada MD panjang dah. Aduh, panjang tu dah. Ya, kalau tethering, berarti harus di dalam ko laptop. Hah? Harus di dalam laptop. Iyo. Cubo, Bil, matian lah pakai data Bil, Bil. Pakai wifi Bil. Tes pakai wifi. Haji ma, Bil? Haji, ya. Mantap, oke. Jadi, masalah jaringan, nah, memang YouTube, ya. Nah, masalah. Tapi kalau untuk urang lua, ndak masalah, nah. Iyo, untuk urang lua, ya. Cuman awak man-tethering maapo di siko ndak amuah, nah. Iyo. Tapi ndak tahu salah dah urang nonton lua. Urang nonton lua, sa nampak gambar lah, ya kan. Kalau kamera ajo pakai, bang. Kamera yang ke standby, ya. Sony apo dicas tahu, sa tadi? 67 dah. Eh, 67, apo siapa dah? Ayo, no. Kalau nyambo daripado awak mandai pakai awak model tethering, awak nak. Tethering tu banyak gangguan ni, nah. Eh, banyak. Rusak saketek je jaringan, pokoknyo, patah leh. Kok dapeknyo direct, nah. Direct tu, langsung kali. Kabel langsung. Dari, misalnyo dari kamera, nah. Ha. Kamera langsung jo ka apo kali. Langsung jo ka infocus kali. Nah, itu kamera yang bisa dicas tu, udah nak lah, aduh, udah dah. Yo, dah lah, tu kamera. Yo, aponyo? Kamera deh, kamera. Aduh, yang bisa dicas tu, tapi dah. Output kamera tu ka HDMI, ka apo, HDMI. Dah. USB, micro SD. USB apo, Type A. Eh, HDMI paling apo nak? DV nak. Alah, mode. Ini mode HDMI jo, tapi yang ketek, eh. Mini HDMI. Mini HDMI. Ya, oke lah, mini HDMI. Berarti pakai converter pakai HDMI. Iyo lah, ya. Kalau apo, kalau misalkan AV wak, tembakan, jadi ndak barang. Jalur video langsung. Oke. Kamera nan jadi. Iyo.